Ibaratnya seorang perempuan yang duduk di dalam istana, watèe uroe cèt ukèe, manok, pajôh peuen, seumayang ya. Angkanya tugaih ureueng inong, hai ureueng inong, na wajéb droen mabun. Hana. Na wajéb droen seumeurah. Hana. Na wajéb geumampoh rumoh. Hana. Na wajéb bi susu aneuk. Hana. Na wajéb bi susu nyan ya wajéb. Laén hana wajéb. Seumeurah hana wajéb, seumeurah hana wajéb, bi susu aneuk hana wajéb, teumampoh hana wajéb. Nyang jih bunoe sagai saboh nyang wajéb. Hana wajéb. Ureueng inong nyan tugaih cok sikin, kru-kru ukèe, cèt-cèt ukèe, manok, boh parfum, solek-solek, sôk bajèe, santai. Engkau nyang tugaih ureueng inong, raja, ratu. Tugaih ureueng agam seumeurah. Oh, hai seumeurah, ya, apa belum beli? Tugaih ureueng agam, bi susu keu aneuk. Oh, lôn teupeu hana susu. Ai, meunyoe hana susu, ya pupah, ya pupah piep susu keu aneuk geutanyoe. Maka jameun masa Rasulullah, na ibu susu soe nan? Halimatus Sa'diyah, nyan ibu susu Nabi nyan. Nyang geupupah untuk piep susu keu Nabi. Pakon? Karena memang nyan na wajéb susu. Na wajéb teumampoh. Hana, oh, teupeu hana mangat ilôn ureueng agam kumat nyang phon, nyoe teumpat pupong jih. Hana wajéb. Kamoe ureueng inong bos. Kamoe ureueng inong bos. Tidak boleh diganggu-ganggu. Watèe nak pajoh bu, beukana bu di meja. Watèe nak sôk bajèe, bajèe ka lheueh meurah, ka lheueh meugosok. Kamoe bos. Lawén nyoe, taseumeurah tatem, magun tatem, aneuk tatem jaga, tabi susu keu aneuk, tabi seumangat keu gobnyan, tabi motivasi keu gobnyan, tajaga hareuta gobnyan, akai meuteue lam gobnyan. Han, teupo até nyang sakét. Man teungku pakon si ureueng agam, lawét ureueng inong lawét nyoe geutem seumeurah, geutem magun, geutem nyoe, geutem jih. Karena ureueng inong lawét nyoe ka carông-carông. Karena ureueng inong lawét nyoe ka na beuet. Watèe geujak beuet geusurah lé gurèe geuh, sidroe ureueng inong nyang tem magun keu lakoe, iteubiet ru'oh, tetesan keringat yang keluar karena khadim kepada suami, setetes ru'oh akan ék dipadam api neraka jahanam. Bak geuseumeurah, iteubiet ru'oh, ru'oh nyan iék saksi bak malaikat, jeuet keu tasbèh. Geujaga aneuk, geubi susu aneuk, geusugot ôk aneuk. Heulaian rambut nyang na bak ulèe aneuk akan diucap istighfar keu ureueng chik. Sidroe lakoe nyang maté dalam keuadaan khadim keupada lakoe, teumbus u dalam syurga dan akan neuangkat lé Allah Taala, akan jeuet keu panglima bidadari di dalam syurga. Panglima, panglima. Kon tentara, panglima. Man teungku, meuteupeurumoh lôn watèe lam donya meunoe, watèe khém jeuet keu panglima, teutap panglima. Karena keusalehan ureueng inong, walaupun jeuet seumayang, jeuet puasa, jeuet ibadat, zakeuet, haji, umrah, ngon lakoe hana teunang até lakoe, neuraka bleuh. Dumban beujeuet jeuet ibadat tu ureueng inong, malam neutahajud, alèh poh ureueng neuseumbayang duha, neubaca doa lom. Allahumma inna duhaa duhauka, wal bahaa bahauka, wal jamala jamaluka, wal quwwata quwwatuka. Kan? Hana yum cupo, meunyoe ya agam-agam jih sakét até keudroe. Seandai jih bak tuboh ureueng agam, dari ujong ôk sampai ujong gaki, na neuh mandum geuyue lieh lé lakoe, wajéb lieh. Ha. Nyang ban rayeuk khadem keu lakoe, maka kareuna nyan ureueng inong geuseumeurah, geumagun, geujaga aneuk, geujaga aneuk, geubi seumangat, geubi motivasi. Kareuna nyan, man galak raya ka tem, meunyoe boh ka ureueng inong nyang baroe. Meunyoe kon gara-gara pahala neutem magun. Meunyoe kon gara-gara pahala neutem seumeurah. Ha, kareuna tateupeue lé geutanyoe rayeuk that pahala. Ya Allah, neubi ureueng inong gampông nyoe beujeuet keu ureueng inong kaméng mamandum. Amin, jeuet beutôi hai. Yeh, ya, ureueng inong kaméng. Hai, cupo. Ureueng inong kaméng nyan, ureueng inong nyang jeuet seumayang. Ureueng inong jak beuet. Göt.